O dros y blynyddoedd, dwi wedi gorfod cyfuno gwyliau a gwaith. Dwi wedi bod yn ffodus iawn i gael gwahoddiad i fynd i sawl gwled dros y byd i gyd. Efo nghanu felly ar delyn wrth gwrs. A dros y blynyddoedd dwi wedi dod ar teulu efo fi. A dwi wedi bod i Japan, a dwi wedi bod i Lydaw a'r Almaen, ac Iwerddon, a America wrth gwrs. A dwi'n meddwl mai yr ymweliad yna oedd yr un gorau oll, achos mi ddaru ni dreulio mis yn crwydro o gwmpas yr Unol Daleithiau, yn canu mewn gwahanol dinasoedd dros y wled, ac yna mi ddaru ni gymryd traen, fel da ni'n dweud, tren o un ochr y wled i ochr arall y wled, a landio fyny yn Los Angeles am wythnos o wyliau wrth lan y môr. So honna di'r atgof gorau o wyliau. Mae'n dibynnu sut dwi'n teimlo. Weithiau dwi'n licio ymlacio, ond hefyd dwi'n licio nofio, beicio, cerdded. Wnaethon ni dreulio 6 mis yn Seland Newydd pan oedd y mab yn 2 mlwydd oed, a wnaethon ni lot o gerdded yn fanno. Ar yngwyliau, dwi'n hoffi mynd i'r Drwydston yn Sir Benfro, gwestid i'r Drwydston sydd ar greigiau yn edrych lawr dros y môr, yn fendigedig. Mae'n hoff iawn o fynd i fanna, wedyn mynd i grwydro o gwmpas. Mae'n neis. A hefyd dwi'n hoff iawn o fynd i Dde Ffrainc ac aros mewn lle o'r enw Antibes, sy'n agos iawn i Cannes neu Monaco. Dwi'n mynd i Monaco, mae'n rydryd. Wy'n licio mynd ar wyliau i Lydaw gan fwyaf. Mae rai fi wedi rili, gan bod mam yn Llydawes, a mae'r teulu gyd yna. Mae'n dda gweld y teulu, ond dwi hefyd yn joio mynd ar wyliau i Sbaen os allai. Isa wedi bod ers sbel fach, ond dwi'n i flwyddyn pan o'n i yn y coleg yn Asturias, gogledd Sbaen, sydd ar yr arfordir ogleddol, a mae'n y fynyddoedd uchel a lot o law, felly ni'n teimlo'n gartrefol iawn.